Hey! Elder, you Osalobua. Tiyo o, tiyo negbe ma o, tiyo ọmọ. Ah, ah, Likiba! You just sit down, you sit there, dey play ball, nugba o. My waka come. Don dey use me shout for this hot afternoon, nugba o. Ah! I'm coming now. Ah, I don't know. Shebi is inside this also. We will not be going to this place now. I don't understand. Ah. Tiyo negbe ma o, tiyo. Ah, ah, I dey tear na. Hello? Hello? I no dey, oh. Who be this one wey don dey call me? Hello? No be that elder be that. Hey, wait, hey, hey, oh, and my vanish don finish today, oh. Ah. This guy go see, ah, this guy, wahala, I no even get vanish today sef. Ah, do one like this, just pass am. No dey issue. Hello, Koya. Emma. Wait, hold on, I dey come. Hey, excuse me. Larry. Young man. Come on, no be you be house of the gods. No. Larry, you say I don't know you. Oh, well, no. You no be house of the gods. The person wey you do like this that day, you disappear. Me? You think say I no see you catch again? Na you be the Likiba. No be you be the native doctor wey give you offer. When say make you use am take change me, like, that dey look am. No be you. Na you na. That dey shine teeth. Oswald. No say. Yeah, you know say. No be my. No, disappear the disappear now. You know say you do am like that. Me, I'm ready to follow you disappear to anywhere you want to. You do like this, like this. Oya, do am now. Okay, first thing I don finish. So you dey hurry. All those native doctor wey dey hungry. Like this now, I no really know whether your work dey work o. Like, if you do jazz, say dey work. Hook up jazz show. Oh, jazz show. It's okay. We dey run am. A trial will convince me today. I dey go one of my land. Anytime I reach the land, na city, city, there dey city everywhere. Dem dey wetin? E sit. Make you sit down or shit. Sit, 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 sit. Okay, like once you call, I say, "Elder, sit." Sit, sit, sit na. Elder, spell wetin you dey talk. You say what? Spell am, spell am, spell am. Spell wetin? The thing wey you dey talk so. Sit. Spell am. So you no sabi spell sit? Say people dey go sit. I wan know wetin you dey talk. Na man know the work wey I wan do. E sit, sit. It's very simple. Z-I-T-K-Y. Ah! Nugba o, oh, Z-I-P Oswald. Elder. You wan spell? Shit, where dem dey sit for ground? Oh, shit! Now your pikin dey spell. Oh, now you wan correct me? How you want to correct me? Abi you want to work for the atrocity you committed? No, because the pikin wey you dey beat me for, I no know say e useless reach spelling. You say what? It's okay. Let's go to the work. Let's go to the work. Oh, yeah. No, now let's forget the work so that we go run enter each other. No, no, no. Elder, you na elderly man. So I don go there. I don put olive oil. Sorry, anointing oil. If dem no gree here, dem see the city there. I don put, what is it called? I don do all manner of things. I don put pepper for their seat. You know say in those days, once you put pepper for people's seat, if their nyashi go dey pepper them. But they are still sitting in that place. So right about now, based on say you are native doctor, and you say, put call, say your jazz sure. I want to take you there now. You know say our people, dem no dey fear God. I don even put Bible there. Dem even use the Bible take clean nyash. City there. So dem no dey fear God again. Elder. But dem dey fear juju. I'll make you proud. You make me proud. Mo dey go. So I want make this anybody wey sit there, he nyash immediately, he will be purging all the days of his life. Make dey purge. Oh, wa, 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 ne, ne, ye, gbe, he go dey sit for body. He dey sit and mess for body. Zio. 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 Wait now, never dey do am. Na there you wan do am put. No dey zio, zio. Na The way wey you dey do so, you sure say e go work? E go work, no. E go work. Oya, let's be going. Think about. If you like do this like who swallow lime, Oswald. Follow me waka, alternate to spell city, no be spell. No, na your pikin useless. Eh? No, no, for that, na you born am. You come show my work on am. You say what? My work on am. No, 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 the house not far yet. Oya. Na be this o. Na dey say, You no see am na? See seat. You see this seat now? Another person don sit on top of person seat. They are sitting on top of person seat. We never even enter inside o. The baby inside don full now. Na make am dem dey pour am put for outside. Oh, na the house be this. Do am make dem dey purge. Let's use one person to show example. Hey! Elder! Elder! Sani o! Sani o! Sani o! Elder! You sure say you wan do this thing? You say what? You sure? Abeg do this thing, no be if you dey original sef. Elder. I know whether you be fake. Hey! Elder! You say no problem. I sorry o, na you call am come for up like this. Na men dey run am. Oh, I trust you. Run now. Run now. Likiba kpayo. Hey! Hey! Bogri! Every shitter, every shitty, every shit. Bam! Hey! This man. Elder! You see this thing so? Yes, yes. I go give you, you go enter the compound. Okay. You go knack am for ground. You go knack am. Okay. Three times. Okay. You go knack am. Okay. Anybody wey enter here shit again. Okay. Person go dey purge. E go dey mess, dey waka, go dey pepper am. Exactly. That's what I want. Na we dey run am. No wahala. No problem. I like am like that. Amadi. Nice. Amadi. You don go get problem with Elder again. I no do anything o. Elder, anything wey this man do, na he do am by himself. I no dey. You say what? Na only shit I come shit. You go say, go back there. You go shit. Very good. Eyes of the gods. You know say you talk am just now. Say if I hit am for ground, anybody wey dey sit for here, e go dey purge. If yes, e go dey purge. Why you go talk anything like that? Why you do that? I no know you shit. Na my first time wey I come shit o. You say what? My first time, I just came out. Na so criminal dey talk. Once you catch them, dem go say na their first time. No worry yourself. Abeg, give me this thing. For small shit. Give me, make I hit you. No, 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 no. Hey, Daddy o. Ah, you don go use am knack my pikin now. Likiba, how dey do you? Daddy, my yansh dey pain me o. Oh, sorry. Hey, eyes of the gods. I want him. Two of una. I go use una head take show pepper today. Una no know me. Two of una. Shebi you see your eye. Wait for me. Amadi, hey, where you dey go? You guys, you go there. Even if you want to vanish, I ready to follow you. You especially. How we want to Likiba? Daddy, Daddy, my yansh, my yansh, my yansh dey heavy me. You be like say I carry plenty people yansh for my yansh. No! Zero! Ah, come respect my pikin. Likiba, where you come dey go? Daddy, I want shit o. You say what? I want shit. For wetin? Where we don curse, we don swear put there now. Daddy, the swear don dey worry me now. Ayo, sorrow. You don finish today. You will restore my pikin. No, it na permanent thing. Oh, it's permanent. Na permanent. Oh, yeah. This will be permanent in your life today. Anything wey I do for you. Pikin, oh, my pikin don dey sit in my body. Oh. Eh? I feel shit dey worry me. Oh, you too want shit. Let's go. Let's go. I do my do body. I don do myself.